Aunque mañana está un nuevo video y que hoy estoy muy feliz porque acabo de viral en mi primer video. Tengo como 270 y algo de vistas. Síganme bien, recuerden. Mira, acabé de hacer un slime, pero está súper pegajoso. No vayan a hacer slime, no se lo estén pegando a la ropa, que si se lo pegan a la ropa es malo, y tampoco no se lo estén comiendo. En serio, no se lo estén comiendo. Miren, este slime está pegajoso. Cuando hagan slime, tengan como una corbata, algo que no necesiten, para que no lo pongan en otro lado, lo guarden, porque si no, algo utilizando, pero si está así todo manchado, así, póngale como ahorita. Ahorita acabé de manchar la cortina de mi mamá, la estoy escondiendo, así chicos, está pegajoso. Y póngale agua caliente o agua fría, con limón, no sé, jabón, cualquier cosa, pero cualquier se, pero tiene que hacer con agua. Ahí lo pasa con una toallita y se despega. Chicos, recuerden chicos que tienen que estar suscribidos a mi canal. Por favor, se los ruego. Mañana le voy a hacer un tutorial cómo se puede maquillar, porque ahorita no llega mi mamá. Como no llega mi mamá, no puedo hacer eso. ¿Escucharon, chicos? Recuerden, me tienen que seguir en mis redes sociales, que estoy como que Calderón. Y también activar la campanita y suscribirse a mi canal, darle like, no dislike, suscribirse a mi canal. Ay, y en el próximo video están bien suscribidos a mi canal. Tengo más de 14, 20. Le voy a mirar los que están suscribidos a mi canal. ¿Listo? Amigos, escuchen. Cuando vayan a poner así el slime, tengan algo aquí enfrente o una persona vaya, porque es slime muy pegajoso y se le puede pegar en su cara, en su pelo. Cuando se le pegue en su pelo, solo póngase en agua caliente y ahí se lo corta. Yo, chicos, los amo.